Austatud külalised, lugupeetud ettekandjad ja kõik head kolleegid. Professor Peeter Tulviste mälestusnädala puhul oleks vist paslik alustada seda tänast konverentsi nende samade sõnadega, millega Peeter alustas Eestikeelse Ülikooli 75. aastapäeva aktust siinsamas aulas 1994. aastal. Ja ta ütles, et aeg-ajalt tuleb meil meelde tuletada oma ajalugu, et end oma kestmises kindlalt tunda, osata vajaduse korral end uuesti määratleda ning otsida ajaloos tuge ja eeskujusid oma praegustes pürgimustes. Enda uuesti määratlemise puhul tuleb meil aga küsida, kes me oleme, kust me tuleme, kuhu läheme, mida jätame ja mida võtame ja mis on meie uues olemises esmajärguline ja mis on vähem tähtis. Peetril ja tema meeskonnal oli ülikooli uuesti määratlemine võrreldamatult keerulisem kui meil täna praegu, sest valida tuli täiesti uus kurss. Ja Peeter seadis selgelt suuna läände ja ütles temale omase huumoriga, et ülikool võib ka Eesti kaasa võtta. See oli kindlasti ainuõige kurss ja Tartu Ülikool on seda nüüd üle 30 aasta kindlalt ja väga edukalt ka hoidnud. Aga isegi kui suund on õige, siis tuleb seda aeg-ajalt uuesti hinnata, vajaduse korral ka täpsemaks sättida ja Tartu Ülikooli arengukavad on seni koostatud 5 aastaks, aga seekord oleme seadnud sihi kaugemale, 10 aasta peale. Ja see tähendab, et arengukavas ei ole iga sammu päris nii täpselt ära kirjeldatud, vaid põhisuunad on, mis määravad, milliste teemadega, millistel eesmärkidel tuleb pöörata rohkem tähelepanu. Ülikooli põhinäitajad praegu lubavad arvata, et oleme vähemasti seni olnud suhteliselt õigel teel. Lõppeva arengukava perioodi jooksul on kasvanud meie teadusrahastus, on oluliselt laienenud ja intensiivistunud meie välispartnerite võrgustik kui ka rahvusvaheline nähtavus. Ja uus arengukava ei alga seega mitte tühjalt lehelt, vaid see toetub väga tugevale vundamendile. Ma juhin ka tähelepanu, et uue arengukava perioodi sisse jääb kogu Eesti eneseteaduse üks olulisemaid tähiseid, Tartu Ülikooli asutamise 400. aastapäev. Ja seetõttu sobib meelde tuletada, et Tartu Ülikool on rajatud, on taastatud ja seda on uuesti määratletud just siis, kui on vaja olnud hariduse ja demokraatia mõtte abil seista kurjuse telje vastu. Tänase konverentsi eesmärk on tutvustada uut arengukava ja selle keskseid mõtteid. Me keskendume, nagu põgusalt mainitud, juba 3 teemale, millega soovime siis järgmise 10 jooksul muutust saavutada, et ülikooli vastutustundlik rahvusvahelistumine, akadeemilise järelkasvu tagamine ja ülikoolis sündiva teadmuse jõudmine laiemalt Eesti ühiskonda või ka laiemalt. Iga teema selliseks kammertooni andmiseks oleme palunud siis peaettekandjatel sõnastada just nende silmis olulised kitsaskohad, võimalused, ka ootused ülikoolile ja ülikooli eesmärke nende täitmist mõjutavad tegevuskeskkonda tutvustavad siis meie poolt vaadatuna aga põgusalt prorektorid ja arutame siis, kuidas ülikool, riik, ettevõtted võiksid kõiki neid eesmärke parimal moel ka ellu viia. Tänane konverents ei ole Tartu Ülikooli siseasi. Kui siin tehakse pool Eesti teadusest, kui meil õpib 1/3 kõigist Eesti üliõpilastest ja kui meiega on seotud enam kui pool Eesti uusettevõtlusest, siis on selge, et iga otsus
mis tugevdab Tartu Ülikooli, tugevdab ka Eesti ühiskonda ja tugevdab ka Eesti majandust. Me räägime täna Eesti tuleviku kujundamisest, mis tugineb Tartu Ülikooli võimekuse hoidmisele ja selle kasvatamisele. Kuigi meie riik on väike või nagu mõned ütlevad, väga väike, on meie kohustused ja meile esitatud ka sellised ühiskondlikud ootused absoluutselt võrreldavad kõikide suurrahvaste tippülikoolide omadega. Ja rahvusülikoolina on meie ülesannetele lisaks teadustööle, lisaks õpetamisele hoida ka meie enda eesti keelt ja eesti kultuuri. Ma osalesin hiljuti Kyotos maailma ülikoolijuhtide üks enim hinnatud tippkohtumisi ja mõningase hämmastusega ma sain taas kogeda, et maailmas tuntakse tegelikult Tartu Ülikooli päris hästi. Ja samuti on Tartu Ülikooli maine aastatega väga heaks kujunenud. 35 aastat tagasi, kui Peeter Tulviste seadis Tartu Ülikooli kompassi läände, siis läksime meie õppima arenenud riikidelt. Nüüd tahavad õige paljud meilt õppida. See tähendab, et oma tulevikku kujundades me peame lisaks Eesti sellisele eestlastlikule enesekriitikale olema ka selgelt teadlikud oma tugevatest külgedest ja miks siis mitte neid teistega jagada. Uues arengukavas oleme ühe eesmärgina nimetanud arengukoostööd ülikoolidega, kelle liitumine Euroopa teadus- ja kõrgharidusruumiga aitab laiendada demokraatia ja akadeemilise vabaduse levikut. Ja küsimus on, kuidas seda sihti järgida nii, et see latt ei oleks ühelt poolt ületamatu, aga teisalt siis ka mitte liiga madal. Kas me teeme teadlikku tööd selleks, et aidata Euroopasse pürgivate riikide ülikoolidel liituda teiste rahvusvaheliste võrgustikega, nagu seda muuseas tegid omal ajal Turu ülikool, Uppsala ülikool, Tartuga. Ja me teame, millise hüppe andis nende ülikoolidele toonane tugi meile ja see toetus Tartu Ülikooli rahvusvahelisele koostööle, mida me praegu siis tõepoolest laienevalt naudime ja näeme. Et võib-olla peaksime üheks eesmärgiks seadma ka Ukrainasse Tartu Ülikooli kolledži loomise. Igal juhul saame võtta enda missiooniks viia Euroopa tugevad ülikoolid kokku just nendega, kes otsivad teed akadeemilise vabaduse ja demokraatia poole. Aga akadeemiline vabadus on vaieldamatult üks meie kõnekamaid väärtusi kogu maailma kontekstis. Et Eesti on akadeemilise vabaduse indeksi poolest maailmas hetkel teisel kohal ja samas me näeme, et sama indeksit kajastavatest edetabelitest, kuidas Ameerika Ühendriigid on kukkunud kiiresti päris tipust põhja. Nii Euroopas kui ka Eestis arutatakse, kas peaksime looma eraldi meetmed, et tuua just Ühendriikide parim intellektuaalne potentsiaal siia või jääme senise hoiaku juurde, et Tartu Ülikooli on oodatud kõik rahvusvaheliselt kõrgel tasemel teadlased päritoluriigist sõltumata. Sest iga tippteadlasel, kes siia Tartu Ülikooliga tuleks, kõik nad aitavad parandada teaduse kvaliteeti nii Tartu Ülikoolis kui ka ju Eestis laiemalt. Vabaduse kaitsest rääkides viskan ma õhku veel ühe küsimuse, et kui riigikaitse tähendab lisaks militaarkulutustele ka rahukulutusi, et siis kas riigil on valmisolek anda see rahuosa ennekõike Tartu Ülikooli kanda? See eeldab mõistmist, et kui ülikool on rahvusvaheliselt avatud ja osa Euroopa kõrgharidusruumist, kus akadeemilise vabadus on kaitstud, siis on ka ühiskond ise ju paremini kaitstud kitsarinnalisuse, teaduse vastasuse, väärinfo ja autokraatliku režiimi ihaldajate eest.
Ja seejuures ei tähenda rahvusvahelistumine meie identiteedi sugugi mitte selle kadumist, vaid just meie mõju tugevdamist. Ühiskonnal on õigustatud ootus, et ülikoolis sünniks niisugune teadus, mida saab kiiresti rakendada. Ja samal me teame, et tuleb kaitsta ka seda teadust, mille viljad küpsevad aastatega või aastakümnetega, nagu me sageli siis tõdeme nobelistide kuulsuse toonud teadustööde puhul, ja seda viimast tasakaalu ongi ühiskonnal ehk keeruline mõista, kuid meie kohus ülikoolina on see tasakaal siiski tagada. Küsimus tänase arutelu viimases plokis, et kuidas seda tasakaalu tagada, ma loodan, et siis saame mingi ehk uue vaatenurga või selgema suunise. Ja ma loodan kuulda ka mõtteid selle kohta, et kui Eesti on saanud väga hästi tuntuks süvatehnoloogia ja innovatsiooni kasvulavana, siis kuidas kindlustada, et see teadmussiiret ei takistaks meie nüüd juba tõesti jalgu jäänud juriidilised piirangud ega ka ühelt poolt ka bürokraatia. Me oleme tõesti väike rahvas ja me suudaksime, nagu senine ajalugu on näidanud, tahte korral kiiresti reageerida ja väga õige mitmeid olulisi muutusi sisse viia. Kuid kui me seda mõistame, mis on tõeliselt tähtis. Kuna Tartu Ülikooli teaduslik kõrgtase ei ole kuidagi lahutat või jätkusuutlik ilma kvaliteetse kõrghariduseta, siis haridus on loodetavasti ka sellel tänasel arutelupäeval siin läbiv niit. Loomulikult on meie kohus anda üliõpilastele selline haridus, et nad saaksid minna lõpetamisel järel siit samast aulast või Tartu Ülikoolist üle Eesti ja minna üle maailma laiali, et hoida üleval näiteks meie haridussüsteemi, hoida üleval meie meditsiinisüsteemi, et teha Eesti jaoks parimaid valikuid, võtta üle seniste võitjate põlvkonna töö professionaalsete juhtidena nii avalikus kui ka erasektoris. Kui aga mõelda, et 10-aastase arengukavaperioodi jooksul jõuame haridust pakkuda täpselt 2 põlvkonnale 10 aastaga, magistrantidele või et üliõpilane, kes astub Tartu Ülikooli uksest sisse 2035. aastal, ehk siis meie arengukava lõpuaastal, et see õpib praegu 2. klassis. Et siis see paneb meile vastutuse väga selgelt paika. Ülikooli ja riigi kohustus on anda neile lastele ja nendele noortele selline lubadus, et Eesti jääb jätkuvalt Euroopa väärtusruumi, kus kõrgharidus on kättesaadav kõigile andekatele ja õpihimulistele noortele. Me peame mõistma, et kui riik teeb kõrghariduse rahastamise otsuseid üksnes 1-aastase vaatega, siis ülikooli kohus on tagada üliõpilastele kindlus vähemalt 5 aastaks, kui me räägime kõrghariduse kõrgematest astmetest ehk ka siis doktoriõppest, siis vähemalt 10 aastaks. See arutelu, et see ei ole ülikoolide võistlus eelarve raha pärast, vaid see on vastutuse võtmine nende noorte inimeste tuleviku ja akadeemilise järelkasvu eest. Me tõenäoliselt ei jõua täna selle eeloleva 5 tunni jooksul kokku leppida kogu järgmise 10 tegevust, kuid kui igaüks meist lahkub siit paari uue mõttega, mis vääriksid edasi arendamist, siis on konverents minu arvates täitnud juba oma eesmärgi. Ja ma soovin, et tänased arutelud oleksid sellised akadeemilised väärikad, sisukad, võiksid olla ka julged ja näitaksid nii ühelt poolt ambitsiooni, kui teiselt poolt ka osutuks natukene ebamugavaks, kuid oleksid siis olulised ja avaksid vajalikke teemasid. Ja nagu juba ma siin jutu alguses mainisin, tähistame me sel nädalal Peeter Tulviste 80. sünniaastapäeva ja sel puhul on värskelt ilmunud 2 raamatut. Ühes on Peetri enda väärtuslikud ja ma julgen arvata, et tõesti ajatud loengud
ja teises on tema teekaaslaste meenutused, et kõik need tänased esinejad, et te saate need raamatud tänutäheks juba enne nende ametlikku esmaesitlust, mis toimub homme. Nii et lõpetuseks soovin kõikidele, kes me siin saalis oleme ja võib-olla ka need, kes on kaugemal, aga näevad ja kuulevad meid, et soovin sellist julget mõttelendu, et sest tehisaraja ajastul peab Tartu Ülikool jääma siiski selliseks paigaks, kus sünnib inimese loodud teadmus ja algupärane mõte. Nii et toredat päeva teile kõikidele!